Pak bi Leon tam podao pregled. Pridi po žogu, sredini, pridi! Legola. Kak brezvezen gol. Sam naprijed, sam. Ajde, stegni se, raširi malo, alo. To od krica, ali laufaš, ti jedan drugu stranu. Od krice još. Hari. Ajde, vedi, vrema, šaj. Gibaj! Desno! Bravo! Pet u gol vidi! Drži! Evo! Drži! Otkrivaj se! Bravo! Evo to! Ajde! Še, ali! Znači stani se napadaš, ti koji? Drži! Gibaj! Gibaj! Nemo, gibaj! Otkrivaj! Otkrivaj! Gasat! Stojiš! Gibaj! Keni, padeš, to je prekršaj. Gibaj! Nemo! To! Drži on! Evo, ajde! Evo ga! To! Otkrivaj! Ajde! To še! To! Maš ga! Otkrivaj! Šut! Da pa! Vrni, tu! Evo je! Gibaj, otkrivaj, to! To! Vid! Bravo! Drži. Gibaj!
Gibaj, gibaj! Gibaj! To, gibaj, gibaj! Kri se! To! Noter zdaj letiš! Noter letiš zdaj! Ali gibaj! To! Gibaj! Kri se tu zdaj! Oni tam pa rasturaju, lej. 3-0 je niže. Lej gol. To, za tebe je! Ajde, gremo, Marudar, gremo! Ej, otkri! Evo vid. Bravo! Dobar je! To, gibaj! To! Maš ga! Bravo Vid! Evo ga, zdaj, ajde! Ajde, še! Bravo, dajmo! Otkrivaj, gibaj, gasa! Sam lan je lijepo kjeri je bio super za pravi. Evo pa vrati bi se mogla bolje. Ajde druga, ajde Leon! Bravo! A bo, lej, tam pa do benga. Tam pa čakaju svi izađi. Više nam tu. Pa kad? Kad gdje je laka? A strel, vrati se. Bravo! Evo, ajde! Dej nož da je prepiknemo. Trikrat su mogli popraviti, a koliko je bilo? Je bio gol? Ja. Ovo koliko tete gledaju tu u djetu. Bravo! Dajmo Hari! Metke noge, ja sam dobro zela, čist metke noge, to mi je tim da upada. Odrezala me noge. Pa preveće. Bravo! Svaki dej mi legaš. Svake brze da je bio gol. Boški? Bravo! Pravi 3-0.
Bravo! Bravo, še, dajmo! Ajmo, Hari! Kam je primao čala, takoj, cuf. Ti si bahiter. Ti si bahiter. Još mogu htjeti ga zbrisat. Leon, tiho! Ozi ga! Ozi ga! Proti žogi, Leon! Stran, daj, idemo! Naprej! Daj! Bum! Pa drugo, Skočili zdaj, se to je kar dobro tak. Ajde, uči! Tako je podal, pa tako je podal. Ne pa sam. Ko pa si podal naprej, sam sep, ko pa vse dobro. Sam sepa, veš, sam sepe. To je pa pomankanje osnov nogometa. Ajde, ajde. Če bi malo bolj kaj stekli.
Evo, Lanja, sam. Užgi. Nemoj da bi užgali, da se dal vsem nazaj. Se lahko prestraši žoga. Ja. Dalje, udaj. Zdaj ste še lahko gotovili, da je grela probleme, ja, pa taka bakterija je že da ne mogo imeti na drama, ampak s tem, ko je jedla kruh. Ja, ne, fajn da podaje, da. Zdaj tek študirala, kurva, kjer bo se lahko reči, kot Lako, mladen, mami, udari nas, reke, pekat. Isti malo punca, Pepa. Isti malo punca, Pepa. Tanto slabo igramo. Vai si, Uroš ne iskoristi. Sam drugo tekmo jedno boljše su razigrane po prvo. Gremo! Bravo!